Qué raro que después de la captura de Trump y De Trump, perdón, ojalá. de la captura, secuestro de Maduro y retomada de relaciones con Delcy Rodríguez, se acabaron las incautaciones de lanchas en el Caribe, ¿no? Vea usted qué raro, qué cosa tan... No, y ya también se acabó el luto de Delcy Rodríguez, de Padrino y de todos ellos, ¿no? O sea, ya vemos fotos hasta felices. Nicolás, ¿quién? Cuando les hablan de Nicolás, ¿quién? No me suena, la verdad. Y la oposición venezolana sí, peor aún. No, es que han hecho las cosas muy, muy mal, no han entendido la tesitura de su propia política y parece imposible que puedan volver pronto al poder como lo desean.